Chapter 7, class 10, course, poem, lavui, A Day ci i gen ding a, Emily Dickinson in a gelh a hi. A vekin a dawng 1, dawng 2, dawng 3, dawng 4 a pha a, hiai A Day Emily Dickinson in a gelh a thu i sim ma in a, neucik na theihsiam theihna ding in a, ei pau a A Day i cih ni khat cihna hi. Hiai article A in a kipan a, ni khat cih thu a hi a, a poem a lavui min. Zing ni hong suak in a, mual dawn a ni hong suak tung a kha, a hap khawng hong dawk ei ciang a, zusa, zulei hi cia tai taw kibang kha kha, neu kha hong kidawk ei ciang a, it looks like a squirrel ci, zulei dan a om a hi ci. Ni hong suak tung a kha hong san hiuhiau in cin, hong eng pha deuhdeuh, huai ciang a hong san in cin, huai ciang vek a hong kidawk. Huai a tum lam a a tum ciang a le, ni kha hong suak lai a, a color mah a tum ciang a le, huchibang color, huchibang zia rong hon kilangsak in cin, A Day poem lavui in a gen nop ahih leh, zingkal a ni suak, it's very hopeful. Lametna tampi a om a, a tum pen le lametna hon pe nawn a hi. Ni tum kuan a nisa rong, rong chi tuamtuam hong kikap khia leh, ni suak tung a rong hong kikap khia te kibang a hi. It's the same. Huaiziakin a lametna tampi om a hi. Ni tum leh le, ni suak a lametna na pum dim taw kibang a hi. Ni suak pen i pian ni in leng a gen thei a, ni tum suk pen i sih hun ding in leng a lak theih a hi. Lavui, poem i cihte kha cia very deep literature a hi a, i hinkhua ah thil tampi a ki apply thei. Various angle a dik thei, angle tampi a dik thei a hi. Lavui gelhten bang a zat uh cih leh, use your head, use your heart, and use your hand. Three H a hi a zat uh. Thu ngaihsun sun uh, sut sut uh. Mi tangpi in cu i muhte kidelh cia va kikhoih, va kipai hi mai. Head kizang lo, heart le kizang tawm a hi. Himahleh lavui gelh siam, Emily Dickinson, an American poet a hi a, amah le three H zang siam a hi. First, i head, a lu a zang a, bang a lu i cih, i khuak a om a, i mit a om a, i bil a om a, i mit a om a, i nak a om. Huaite hoihtak a zat di. Huai zawh ciang a heart, i lungtang zang ding. Huai i lungtang i zat khit ciang a hand. Head, heart, hand. Huchi a i zat leh future bright. Plus present time a le nuam kisa hi, ci a hi, a general a. Kon sim de a poem. I'll tell you how the sun rose, a ribbon at a time. The steep ley swam in a mad haste. The news like squirrels ran. Ka hon hilh ding, zing ni hong suak to cu, ribbon khau san mah bangin a rong a hon, zia a hon suak khia a. Amethyst i cih suangmanpha ci khat. A san la hi lo, a eng taw, a san taw, a ngo kigawm sim. Vangtang ci khat. Ni hong suak ciang a hong om pen maw. The news like squirrel run. Zing ni hong suak to i cih leh hat a hong hat mai. Hun a pai a pai mai. Time and tide never wait for men. Hun in kuamah ngak lo. Ni hong suak to i cih leh hong suak to zonzon, newspaper teng peng hong kihawm. Zingkal news hawker teng in zing an nek man a sem teng amau na hon sem uh. Hichia hun hong pai toto. A day. Huai teng hong kigawm ciang a hi. The hills untie their bonnet, the bobolink began. Gloria melody voice. Ni hong suak to in cin, hong pai toto in cin, a laitak bang a hong tun ciang a, i lim bang i et suk leh niam a niam, neu a neu. Lukhu lian a lian khu mah kibang. Mual tengteng, tang tengteng khat khit khat a banban a nisa in a sal ciang a bangma selguk om lo, a vek a hong kilang vek. Ni mualvum ah hong kilat tung a cu a vek a kimu lo a hi. Part by part, side by side a, sketching next by next, frame by frame, height by height. Mountains are measured by altitude, but a person is measured by its own attitude. Tangsang te a sang a niam in a kiteh a, mihing a hi le a lungsim put a ngaihtuahna ki en a hi ci. Huaiziak a pil pen, melhoih pen, hat pen, siam pen i hih theihna laisim te na i ngaihtuahna, i lungtang, i sepkhiak. Hiai i mel i puam a hi le i Pathian design a hi a. God is the master of artistic work ka ci le gen khe zo lo a hi. Pathian kha designer a hi a, i mel mi taw i kibat kei le, i cituamna, i uniqueness hi mai, amah le mi taw kibang lo, huai le kibang lo, kei le kibang lo. Huai kha, it's God's uniqueness, God's, Pathian artistic work a hi. Huaiziak a, huaite kha complain thei lo a hi. Himahle, hiai a, i khuak ngaihtuahna, i lungtang a, i ngaihdan, hehhak kizil cih khawng. Ahihkeileh, mi thilpiak khawng va kizil ngai. Thil hoihte i kizil ngai. A ziak bel kah cih khawng, heh cih khawng, kisual cih khawng cu i pianpih ahi. Kizil ngai lo ahi. Hilele, huci lo thil hoihte kha. Until and unless the helping hand comes up, the receiving hands will never turn. Pekhia khut a kizan ma kha sang khut kha hong pai het lo ahi. A sang ding khut hong kizan lo ding ahi. Amah le khuak nei ahih ciang a, amah le mihing ahi, robot hi lo ahi. Huaiziak a human psychology, thinking kha poi a poimawh. Huai i kikhual tuah vek ngai. Huai i kikhual tuah vek loh ciang a kha, a day kha a day hong suak thei lo ahi. Dong nihna kon sim ding a. But how, he said, I know not. There seems a purple steel, which little yellow boys and girls were climbing all the while. Nisa ka mu a ka thei. Himahleh a bangci dan a tum lam a hici a tum mawk hiam? A reason ka thei kei. A motive ka thei kei. A aim ka thei kei. Khat cu ka thei. A hong suah lai a, zia, a san a eng, color tuamtuam a hon pawtsakte, a tum dek a le hon pawtsak ahi. Though the sun sets, there's a lot of hope. Still time. We have time. Hun i nei lai. Mi bang a hong si ding a, i pa hiam, i nu hiam, i innkuanpihte le hong si mai thei. Thuahkhak le i sa mai thei. Hilele, si le uh le, hope om ahi. Ni hong tum lele, hong suak nawn tho ding ahi. A day. Emily Dickinson hiai American, amah kha mi extrovert mahmah ahi a. Mi kamtam. Huai ciang a, extrovert, na thei maw? Extrovert i cihte kha, mi kamtam, mi pau bang le zil siam baih, mi ta lak a le va kinel baih. Khenkhat khatte cu, introvert te kha pau ngel lo, om bek buk uh, a heh le het lo, a theisiam lote in a hehsa uh, mi in maingal lo. Amah cu huci lo, Emily Dickinson kha, mi extrovert ahi a, mi kamtam, pau tuamtuam le thei, mi lak a le hici a, mi tawh kihel pahpah thei mi ahi. A last a, dong tawpna pen ah, till when they reach the other side, a dominie in grey, but gently up the evening burst and led the flock away. Ni a tum khit ciang, bang a ka thei kei, mi a sih nung a bang a om ding ka thei kei. Hilele, khua bang a hong mial dek ciang a, belampu in a belam tengteng inn ah pailutsak in cin kimu thei nawn lo. Bit tak a koih. Huaiziak a huai a, ni tum pen le a mang hi lo cin, bit tak a a inn ah pai ahi. Misite le a si hi lo cin, a pu in makai in cin amau inn ciat ah bit tak a lut a hi. But gently up the evening bars and led the flocks away. A neitu gan hon sing pen in a vek a man a inn ah paipui a hi. Bit tak a koi a hi. Ni hong suak a, lametna in i dim a, sun ni lo in na i sem. Gen dan dang ah, i hong piang a, mihing khat i hi a, lai i hon sim a, Sunday school a kipan to, inn a kipan Sunday school ah, school ah, college ah, university ah, hucin i hun i zang a, i hong upa hiaihiai a, i si hun hong tung ding a hi. Ci leng a day in a gen kha thei a hi. Hope, lametna, hope. HOPE, health, opportunity for people everywhere. Ci khawng a gelh leng om a. Lametna, hinna. Hiai Emily Dickinson a gen nop ahih leh, lametna bei ngei lo a hi. Hong suak zel a hi. Zing ni suak bang in a hong suak zel a hi. Huaiziakin, na pilna, na siamna, na tha tengteng taw na lungsim tengteng a, tup leh ngim khat na nei a, hih khat sep khat na neih leh, nang a ding ni, a day hong pai ngeingei ding a hi. Be prepared for that. Huai ding na kisakhawl in. Om mawkmawk ken. Bang a kisakhawl cih cu, five fingers, 10 fingers, 10 toes. Khut 10 le khemal 10 in kam khat vak zo lo di. Pathian in khutmal 10 le khemal 10 kha kam khat vak zawhna nga a bawl a hi. Do something. You'll be glad, you'll be successful. Cih kon behlap a. A day, Emily Dickinson a gen, hiai teng ka hon gen a, bang hiam na theih beh, ka lamen, kipak, hiai teng zo de.